Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Acmir. Foila cúrut aijjar hóboror surhí. Hakikot tuaiyar dhaáiyoré sáñt dibolla dec bidecór komiunitiye aros goijjé Bormar hókumotoré. UN or kessú nomainda ókkole begór maincór hálot tahakik goijjé aikká fozzai. Ruáingga ókkolóre kemp bañdí rakíbolla plan gorédde híanoré tonkid goijjé UN e. Kiyandongot Ruáingga ókkolóre gereftar gorí toziya di gunári loiyé BJP ye. Aung San Suu Kyi ye inkar goijjé Arkanot decór lebelor siyasi hotáre. Bidecór hóboror surhí. Musolman gura fuaindóre dórmor nam rakón bon goijjé Cainat. Folostini ókkole búk hortal gorér ziyólor hodi ókkolólla. Siriyar eyarfóthot Israile hámla goijjé dé híanoré muzammot goijjé Iran adde Raciyaye. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Kecin, Arkan adde Cen State-ot Bormar hókumotor fous ókkole insaniyotor hélaf zulum ottisar goijjé dé híinoré kúlamela tahakik gorí fare fán UN e jomúri faisala loi Bormalla banaiyé dé hakikot tuaiyar dhaáiyoré sáñt di Bormat góilto dibolla gelda háilla insani hókkor dhaái ókkole kúla ceñçí leki Bormar hókumotoré hoiyé. Bormar hókumotor hañsé defeçáiye dé ceñçí híanot Amnesty International, Human Rights Watch adde Fortify Rights loiddúa mili 23 tonzime sáin gorí defeçáiye. UN tahakik tuaiyar dhaái híba Bormat zaibar age Bormar hókumote hítararé rasta sáf gorí kúli der né noder hían zanonnán zoruri óiye bóli ceñçí híanot leikké. Lekin Bormar hókumotor torfóttu híanor juafot aijjó honó kessú nóho. 2012-t hókumotor modot loi Mog ókkole Rohingya ókkolor hélaf ektorfiya hámla gorí 1,40,000 foijjonto Rohingya ókkolore begór maincór kemot omaincór zindigi gorábar. Bout muckil ókkol mukabela gorí gelde 5 bosór foijjonto Rohingya ókkolottu kemp híinot zindigi haça forer. Begór maincór kemp híinor hálot sáibolla gelde buitbar din kessú UN or manúic zai tahakik goijjé dé hítara kiyóre hotá hoiyé dé híinor babote Aikkafottú Rohingyar bái ekzonor boyan. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 21 tarík UN delegation sáite Rohingya IDP kemor mazé accíl dé. Tarár fúañti UAE r, United Arab Emirates or torfóttu manúic kessú accíl. Ítara eçé kemor mazé aibár somot part duwá kúi gorí félaiyé, uggúa hókumotor fúañti aiccé, zibá 23 ong sekeng or mazé zaga loiyé, éçe mazé IDP ókkol loiyóre hotábattára hoiyé. Ítara 9:30 baze aiccé, 11:30 baze wafes óiye. Ar uggúa NGO r fúañti aiccé, Norwegian Refugee Council, NRC hoódde Apuisir híbar ofisor mazé zaga loiyé Saikkifara. Saikkifarar IDP ókkole zai baade ítararé añára 2012 ttulota aziya 2017, tokoriban 5 bosóror endilla háiwanor zindigi gorá góror modde eçé kemor mazé hondilla tokolif zargói añáráttu, añárár manúic ókkol mora noforedé biyaram ókkol loi mori zargói, dabai ocúd thík nai dé étalla añárár fuain ókkolor elóm añáráttu har sabar goríballa honó cans nai, añára aáza gorí nofarir, añáráre eçé tala mari laikké fán óiye. Tái añárár maa bóin ókkolólla honó security nai, safety nai, ar añára zindigi bicí ferecanit, en hoi baade taráre kessú dekí de asé buzáiye. Ar añáráttu ki zorurot asé de yían kessú dekí de asé, baiccár sáte buzáiye. Delegation 12 bazé de tunor mazé baalkule neliyóre Saikipara kemore 15 minit aní gúriyóre kem ókkol saiyé. Héçe mazé manúic uggúaye góli baade tuáñra dekódde héndilla yá kem egín dekí de asé, só át de nou át. Kemor mazé añára táki de. Eçé añáráttu femili, ekkán rumor mazé femili uggúa guñça táka foré. Femili uggúar mazé maa, baf, hoiccá fuain, hoiccá zíain, zamailiya zí asé, zamailiya fua asé, bekkún dekí de asé, fuañti táka foré, añára zindigi, tuáñra dekí de, dekó de héndilla yá. Háiwanor naniyóre, córom sára zindigi gorá foré añáráttu. Bicí tokolif en hoiyóre dekí de asé, manúic ókkole góliyóre yían buzáiye. Tar baade ítara Saikipara Masi Malaysia Sub Rural Clinic, Rural Clinic en hoi baade ekkán asé. Éçe mazé zaiyóre manúic ókkol becbák sirung yíanor mazé biyaram, ki biyaram loi aiyé, hon dabai goré, taráttu ki dabai ókkol asé, yíanor babote kiccú hotábattára hoiyé. Toi manúic duri bicí siriyes ógiyoi goi, taráttu dabai ocúd goríballa honó aidiya nái. Héndilla óile manúic íbaré hoçé foóñsa, foóñsade thaimor mazé embulens goríballa fulícoré thiañ diya foré. Toónor hospitalot foóñsai de noó tákile manúic biyaraimma de Luna Song fuañti zade hítarar hánar hotá bad do, ítarattu faní foijjonto kini háa foré de hégán Ruáingar fua uggúaye buzái diyé. Tar baade Sátok Saing ekkánor mazé boiçók goródde thaimor mazé, hána hádde thaimor mazé Ruáingar dekí de asé fuain ókkol hodún zaiyóre ziíne 2012 tulota koumor fikiror mazé ze zettóran fare ettóran ham gorát asé, héndilla fuain ókkol zaiyóre taráre dekí de asé. Añárar Ruáinga ókkolóre insán accílam de zindigittú háiwanor zindigit foóñsaiyé. Añárar insánor hók zibá añáráttu accíl, íba hone hári loiyé. Añárar maa bóinoré zená gorér, añárar górbarire furai diyé, añárar gura gura baicca ókkolóre loiyóre oinot mala maredde fúnaiyér, manúic ókkolóre baijja baijja mari félar, guli marer, toi dekí de asé. Héndilla ín añáráttu bordac nuaiyér, héndilla ókkol dekí de asé taráre buzáiye. Ar añáráttu ki zorurot asé de? En hoi baade añára hon koum, añáráre koumma, ethnicity wa dekí de asé añáráre identification gorón sa, en hoiyóre yían taráre tóngsu goijjé. Ar añára kemor mazé aziya 5 bosór lota tákar modde ín añáráttu bordac nuaiyér. Añáráre dekí de asé kemot zindi, kemot tákaganóre bon goríyore añáráre, añára accílam de zagar mazé foóñsai dibálla dekí de asé añára tuáñráre tóngsu gorír. Toi héndilla añára foóñsai diba de thaimor mazé añárar maa bóinolla, añárálla security edde safety yíanor guarantee táka foribó. Añárar fuaindólla education, elóm fori faron, aáza gorí faron, tar baade dabai ocúd gorí faron, nizor hás sabar nize gorí faron, ín ókkol guarantee táka foribó. Toi añára hon koum, ín dekí de asé, officially añáráre dekí de asé recognize gorón, gorá foribó. Ar Myanmar naingenta Rohingya identity loiyóre añáráre dekí de asé mani lon sa. Yían dekí de asé añára tuáñráre tóngsu gorír, tuáñra dekí de asé hókumot loiyóre pressure diyóre faro, zikká gorí faro, tuáñra UN or torfóttu dekí de asé, tuáñrattu ín goríbar, añárar uore aiccó de yían tuáñráre bicí cúkuriya, ín tuáñrattu hók asé, ín tuáñra dekí de asé gorí dibálla añára tuáñrattu tóngsu gorír, héndilla hoiyé. Toi tará dekí de asé hotá egin fúniyóre bicí ferecani óiye, ói baade tará manúic ókkol kemor mazé nizor ettún sára ekkán rumor mazé górwala bekkún fuañti táka foredde, maa, boin, baf, fut, yíanoré taráttu bicí ferecan laiggé, ferecan laiggé baade ítara dekí de asé living situation, lonely time ó, mane ettá dekí de asé, manúic tákonor hálot yíanoré añára dekí de asé, amnisung address goríyum, en hoiyóre ekkán ozzone endilla hoiyóre dekí de asé ítara wafes. Aró boóut zone boóut dhílla dekí de asé, endilla hoiyé de asé. Éçe mazé living situation an dekí de asé, ítara amnisung dekí de asé, address goríballa buliyóre endilla uggúa acá diyé. Toi ítara dekí de asé, Sakkipara tú dekí de asé, uggúa bazadde tunor mazé wafes óiye. Gelde bosór 9 Oktoboror mamala loi Bormar hókumote begór goijjé de Rohingya ókkolore kemp bañdí rakíbolla planning gorédde híane tension aró barái felaibó hoi United Nation Refugee Agency ye Bormar hókumotor planor hélaf tonkid goijjé. Hókumote plan gorédde hían sóiyi buli state level official ekzone confirm gorí reporter ókkolore hoiyé. Hókumote Rohingya ókkolore kemp bañdí rakíbolla planning gorédde hían Rohingya ókkole no manibó buli Thonottu Rohingya ekzone hoiyé. Gelde 25 tarikor din dinot 3 baze BGB hodún Budidongor Kiyandongot zai Rohingyar gór ekkanot doraza báñgi góli honó hosúri sára sózon Rohingya ókkolore gereftar gorí toziya di thiañ gunári loiyé buli farattú hoiyé. Sózon manúic hítararé gereftar gorí baadolóti muk bon gorí karun lagai toziya diyé buli hítarar egana ókkole hoiyé. 27 tarikor din binná 10 baze hítararé moddima goríbolla buli hoi Town Bazaror gáñthit liyainné buliyó hoiyé. Arkanot oinno oinno siyasi parti ókkolor dol loi decór lebelot siyasi hotá hoibolla Arkan Liberation Party, ALP ye aroz goijjé de híyanoré elakar hálot hóraf buli hoi Aung San Suu Kyi ye inkar goijjé. 17wán townor bútore beggúlunor hálot hóraf no, añára honó ekkán townot siyasi dialogor entezam gorí faijjum buli ALP r Central Executive Committee r member ekzone hoiyé. Arkanot Rohingyar mosolar hál no óibar age Mog ókkole decór lebelor siyasi hotá hoi Rohingya ókkolore gola félaibolla saádde híyan dahá za. Bidecór hóbor. Fossím Cainar Musolman elaka Zinjinor mazé Musolman ókkolor lorasora thaith gorí félai baade nuwa ódde Musolmanor fuaindóre dórmolloi baza asé dé héndilla nam tuwónottú bon gorí félaiyé. Yar age yó Zinjingot maiyafuaindóre nekaf fiñdá adde morotfuaindóre dari raká bon goijjé. Zinjing hoóde híyanot 23 miliyon Musolman ókkolor gór asé dé ekkán zaga. Gelda hailla Folostinor West Bankot eskul, bank, duan adde oinno oinno haz harbar ókkol beggúlun bon rakí házar házar Folostini ókkolore Israilor ziyólot bon gorí raikké dé hítaralla buli 1500or uore Folostini ókkole búk horotal goijjé. 6500 lóti Folostini ókkol ehón foijjonto Israilor ziyólor bútore asé buli Folostinor ofisiyali hoiyé. Siriyar razdán Damascus International Airportor dháke gelda hailla binná Israile hámla goijjé dé híyanoré Iranor Defense Minister General Hussein Dehkane muzammot goijjé. Siriyar hókumotolla fait gorédde Lebanonor Hizbullah dháiyore polosir lainor bútore táki hámla goijjé dé buli Israili intelligence ministere hoiyé. Fúañti fúañti Israili hórkot híyanoré Moskoye yó muzammot goijjé. Ar Vision sóiya ókkol beggúlunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.